ngenxa yoba kungekho nto esiswini ukhona usazi ezinye izinto zenzeke singazi mhlambe bathi namhlanje bampresident kuvuka izazela nalandithi umntana ayingowami ayingulo uvundle isiswini sami kuphela. Let us be concerned about imeko eyogqibela. Hey, uthi ndayizonda xa. Hey. Bomama. Mawungabinji. Uthi ndayizonda. Ayinguye yedwa. There are so many people out there abangafuni nokuyibona. Ngamanye amaxesha ngabantwana bethu kuba bebona izinto ezenziwa kuTakeaway athi angifuni noyibona. But this is just a wake up call. Abonakalanga nto. Abonakalanga nto, abonakala into kuThixo. Into ekhoyo uThixo uveza ithuba lokuba ngoku let us shift our focus. Sijonge kuye and siyazi into okubana kwi-prayer points zethu siya nayo into yokulimala kwabantu belimala endlini kaThixo. It should be one of our prayer points. Balimela abantu bakaThixo belinyazwa ngabanye abantu. It is not easy. Ndiyaziva i-social workers zithi speak out. Kubani? Kubani? Uthetha kubani? Because uthetha kumama Mhlawe ohlele yazi oselindi bayizoyiconfirma azoyigqithisa. Niba nini phela singayibamba apho bomama. Xa singayibamba andilibali utata uBishop utata uNoqhayi kwi-convention yayiseKlapari washiyethe yibani ngabazalisikazi lisahleli namhlanje usathi yibani ngabazalisikazi. Abazalisikazi, they are very careful what is going to happen to the newborn baby and what is going to happen to the mother. Mama President, donqaba umoshe ixesha lakho tata uSaliwe. Wena so ufana nejeli necustard ngeChristmas. Thina sakhula ijeli necustard ityiwa ngeChristmas. Sisazi yobana ngeChristmas sizotya ijam, sizotya ijeli necustard. Siyabulela tata. Ubukho bakho is just a blessing to us. Uhleli usifundisa, we learn new things from you every day. Thixo akusikelele tata. Sisithobeka bawahambe nawe. Inkosi. Okay, sisithobeka. Uzoba khona isound ezotshwe efonini yakho engaqhelekanga nje. Ithi ntinti nawe uthi yini lethi ncancanca uzothusisa yena umshini uyakhuluma so usazi ba kukhona nje omncanyana osa. Mandibulise kumama President netafule yakhe ndingabanga saqalula ndithi all protocol observed ngenxa yexesha. Ndibulise kwiindwendwe zethu esikhoyo namhlanje utata uSaliwa noSisithobeka nomhlangano wonke egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Andizanga kuzodisclose ukuba wenziwe malini.
sizawumnika malini usisithobeka sisisithili. Kodwa into endizeleyo ukuchaza nje into encinane. Usisithobeka ucele udriver uba makamzise. Ngelast moment udriver wapoqa kwacaca uba akananto yakumzisa. Walilela ke odada aba ukuba mabamzise ngelast moment. Bayibizile bathi wathi ke imali yepetrol bazayifumana phi. Sidla ke ngokuba sithi ipetrol izawuthi ntinti umuntu adlelwe ebhawuzeni. Ngoku isituation ayifani kwa abantu abazayo apha. Inoba ngaba abantu bafana naba bantu basuke kuthiwe babheke eGoli. Ndilibele ke legama lalanto bebehamba. Kuthiwe bazawufika bakhululwe phaya phambili bekhwela ibhasi. So umuntu alashe impahla zakhe afike ehle alinde umuntu ozomkhulula abhatale itaxi ahambe nalo muntu umkhululeyo nokuba ngubani ayohlala kwakhe. Abanye ke lo muntu emthengela ukutya emondla emnika nemali yokuthumela ekhaya. So imeko ke ibe bunjalo yokuba uzokhululwa apha ngemali etransport. Sizawuthatha ke kule mali yomnikelo leya namhlanje. Le mali yomnikelo sifanele uba asiyichukumisi kuba ngumnikelo wothando osuka ebantwini. Ayiyo mali esuka kuthi. Sifanele uba asiyichukumisi simniki nje ngokubinjalo. Ininzana ke le mali yomnikelo ndonichazele ethubeni xa ingasekho apha kwenze bangaleqwanto. Ininzana ke le mali asizukwazi ukumnika ngala cardboard sithi makahambe nayo. Hlezi benenjaba sizayifaka ngokwethu kwi-account yakhe. Ndinikiwe i-bank details zakhe, so sizayifaka kwi-account. Ngoku sizakhupha le mali ye-transport. Umntana uthi uhambe kukho umilimili kuphela. So sizawukhupha ke le mali yokuba athenge izinto zokuxuba nala milimili ngexesha basafikayo imali ingekakhali ebhankini. Kuba ayizukhala de sibe siyifakile thina ebhankini. Inkosi nisikelele. So bendifuna nje ukucacisa loo nto ukuba ikhona imali engucash kule mali ibinikelo esizayikhupha eye-transport naleyo ukuba bakwazi ukuthenga nokuba uyi-2 kg bafike bapheke badibanise nomilimili. Inkosi nisikelele. Obhuti ke sibabizile sisenzele into yokuba le mali singayisipha emotweni. Indim mhlambe nomama uSigila okanye indim nomama uPresident siyogoba pha emotweni sithi nantsi imali. Sibanike apha phambi kwenu. Enkosi. Come to Jesus. Yes,
yokwenza nomsebenzi kuba ikitch lithi alikabikho ready. Kodwa ke bathe basinika nje imizuzwana. Sibona ukuthi kunoba sihlale masigqithe le program. After lunch sabe singene kwi-memorial service. Ngoku uzawuphoswa ke. Nihambe kakuhle mntanami. Ngoku sicela ukunikezela kumama uCCS. Sicela bonke abantu abatrainwe eXesibe Craft. Ithi lanto Xesibe Arts Cooperative. Xesibe Arts Cooperative. Wonke umuntu otrainwe eXesibe Craft Cooperative asondele ngaphambili. Sizoqala ngabo sandule ukugqithisa ezicombos kunye nezibhethi. Cula ke mama kanti uYesu uyangibona. Kanti uYesu
ndibona bekhona letafile yonke takusaliwa egameni likaYesu. Ndiyabulisa amakhosikazi abefundisa omongamelikazi abaphathi bamasekethe ama-executive kusukela kumama uvice executives amakhaya amasekethe i-delegates ne-observers nonke ndiyanibulisa bethuna ne-visitors ezingabe zikhona egameni lomfeli wami Kristu Yesu. Amen. Hey, ndingena emva kokuba kunale program ebisihlinzile sonke singabafazi. Alibonge igama lenkosi. Yazi kuvuka iverse I think it was Proverbs 30 verse 25 mama bandibambe kakuhle kodwa ithi imbila ziyisizwe esikuthakathaka kepha zakha izindlu zazo edwaleni. Alibonge igama lenkosi. Namhlanje makhosikazi kuthethiwe andifuna ukungena kuthethwe kakhulu into ezosinceda ukuhlala kuThixo ngoba imbila zazibona uba zinama-witnesses ayi-2 azinamsila therefore azina-speed. Alibonge igama lenkosi. Siyazazi singamakhosikazi ngabantu abawiki asingeke sikwazi ukumelana nale ngxokolo. Alibonge igama lenkosi. Kodwa imbila sifunde kuzo azehli phezulu kulaa ndawo esihlala kuyo kodwa umsindo wezinja uyafika phaa phezulu lapho zihlala khona imbila. Alibonge igama lenkosi. Ii-mistakes khe zingaseziyenze kukwehla asihlaleli ukuThixo abazali. Ndinebhilifu ukuthi eli lizwe lingatshintsha. Andifuni ke ngoku ndigqibe exesha laseXesibe ngoba ndiyalifuna. Alibonge igama lenkosi. Asiphindeleni emadolweni bazali. Amandla ethu asekwehleni. Alibonge igama lenkosi. Ndicela ukupresenta le program endayinikwa ngumama upresident okokuba mandimtrainele isithili omama kwicala lomthungo. Mama upresident ndizobetha kwi-high level mama but ndizame ukuba mandivele ndingaripoti nje net lo nyaka but because usonga unyaka wakho ndathi mandivele ndibethe i-high level ba what is it bangapha abantu bakho batreyinile eXesibe uqala nini. So mandiqale ke ndazise iXesibe ke bazawuyazi abanye abantu hayi ifamous iyaziwa kakhulu. iXesibe Craft ke yi-cooperative esiyaziyo ephaya eMount eqhutywa ke yi-family cooperative ekhokhelwa ngudirector umama uFikeni uMankwala. Alibonge igama lenkosi. Sizongena ke apha ke nathi i-business model bayayibona abanye ine-vision yayo endingazuyifunda ibe ne-mission statement yayo ibe ne-objectives. Enye ye-objectives azinintsanga i-objectives zimbini. Yini ntana siyacela. Thank you so much. To create job opportunities kwakha imisebenzi. Siyazi bomama urhulumente akakwazi ubaqesha bonke abantu kodwa sithi we can be able basi develop our communities kwenze bakubekho i-economy kweza ndawo sihlala kuzo. Ndine-belief ethi omama ininzi into abayaziyo le xa ufuna ukwenza into uqala kule nto uyaziyo uyofika kongayaziyo. Omama bakwazi ukupheka amarhe, omama bakwazi ukuthunga amajalimane, bakwazi ubhaka ezazinto kuphucule ezo skills kuphela noba ungafundanga. Eyesibini ithi to build a manufacturing and textile factory through training and development. Kula true training and development ndinevuyo mama ukukwazisa into yobana nje kule term yakho mama I was struggling ukuba ndide ndi-accreditwe with SETA. Ndinovuyo ukutsho ngoku i-certificate sam se-accreditation yomthungo sifikile. Through ukuba kuvele into yobana ndiyatreyina nokutreyina sifikile ngoku I'm ready. Ndizophuma ndingene i-departments ndingene nandintombazane engahlaliyo. I-training yam ke andizuyichaza ngoku kodwa naphinde ndiyichaze kodwa zii-learnership apho uyoqualify out of school youth. Ungakumbi sizoqala kodwa konothemba 9 to 12 years bakwazi ukuthunga ibhegi bakwazi ukuthini ngoba sifumanisa uba abakwazi kwenza nto. Haleluya. Ndibetha komomfu ke ngoku
Ngicela ukudlula ke. All right, sesina 5 years isiqhuba singunoni njoba singuXosibe Craft kodwa si trader as Noni Business Hub. Zihamba beginnings ke ezodlula bese. Amagosa makasincedise. Ilena statistics Ithuleke. Lena statistics itezobetha high level mama. Siqale ngo2022 ungena kwakho mama. eGod December. Sayophela ngo2024 that is uDecember lo. So baqale ngoDecember 2022 not 23. Level 1 in total abaqaleyo babe 18 level 1 baphinda bayi 15 baphinda bayi 14 mama aba bayi 14 ngaba size nabo ngoku so that babonwe ba-awardwe so bebonke level 1 kuyo yonke leminyaka emithathu yakho babe yi-47 baze badevelopa ke mama abantwana bangena ku-level bencediswa zisekethe omama umthaphane bethuna omama banintsi oomama phaya amakhosikazi azise abantwana esikolweni ndiphuma nayo because ebefuna kufaka 3 but abantu bethu kwezi zisekethe esikuzo umuntu athi hayi mna ngeke ndikwazi hayi mna ngeke ndikwazi because unenjongo yokwenza iproject kulaa ndawo akuyo so besastruglisha ngaloo nto ulevel 2 babe yi-15 besuka phaa ku-level 1 itraining yabo mama le babhatalelwa aba bantu so level 2 bayi-15 baphinde bangena 11 baphinde bangena omnye 11 bayi-37 level 3 bangena bayi-4 plus 3 plus 7 level 4 bayi-4 itotal yabantwana mama obatreyinileyo xa uphuma ugqibela ithemi yakho utreyine abantwana banecapacity ngoku banecapacity yokuthunga nantoni na except level 1 loqalayo because asinawuthi sitrain level 1 umyeke kwa1 uyokuphela engenzanga nto bayi-95 bebonke ababhala ke ngaba ya phaya kulaa mama baphaya they are at work practical no phaya sinemashini eziyi-30 machinery i-industrial machines plus domestic machines saphinde sancedwa ke ngu-rural development mama uGP sefihluma awuba ke kusenguyisisi output ke leyana phaya kwenziwa i-tablecloth ku-level 1 kwenziwa kwecala zii-levels different kusengu-level 1 thank you then ke ngoku singene ku-level 2 besitheke ku-level 2 they are 37 they are at work phaya that is ubonakalisa phaya i-portfolio of evidence into yoba umsebenzi wenziwe phaya ke they are solving problems baxinekile ke ngoku babambekile ke becinga into bayayazi laa nto ndiyabashiya bephaya bazenzele bona bazokwazi ukuphuma nesolution uba bazawuthi ngqithama nantsiya ke into phaa kwa-level 2 uthunga iblawuzi that is ijakhethi yomanyana izolo bebezinxibile bengekho mntu apha onxibe ngaphandle kwa-level 1 olobe ngena ngoDisemba bonke bonke iminqwazi mama itatshiwe iiblawuzi zezabo iziketi bebezithunga ngokwabo aniziqhwabeleli ke naziya ke iiblawuzi zabo niyababona abantu abavelini bethu aniboni cela nimephe ecaleni kancinci naziya ke iuniform yabo ngabo abaya xa ufuna ukufaka i-order ndiyamakhetha nomakhetha for them cela ningabasithi xa ufuna ukufaka i-order uzayifumana hayi tinti nje ufikele at 0615059725 uzawuza kum ndikunike i-order yomntu esendiqinisele uba uzawuyenza nomnye uyavakala bethunani hayi ndimo ozothunga i-uniform yale district
ne-connection soze nibe nawo loo mandla. Lo msebenzi ngumsebenzi awupheli angeke ube namona kodwa bangakubalisela bane-fridge, bane-microwave, bane-washing machine out of this. All right, gqitha ke manje. Ulevel 3 kuye senza i-track suits. Ulevel 3 kuye kwenziwa i-track suits. Niyazibona bazali? Naba ya. Nansi enye imihlobo isecaleni awuyanimangaza ke lo befika. Unimangaza befika kuba wabamba nje i-sewing techniques. Sewing sisebenzisa quick sewing techniques. Ngoba singabomama abadala ndithi asingobantwana abasoqala phansi sifunda ukufaka izinto. Yonke into siyenza ngexesha elinye sihamba kunye. So zi-track suit zabo eziya unga-order i-track suit uyifumane. Bakhona omama ubangani, bakhona omama ontomfuthi, ukuntomfuthi. And then eyokugqibela ndiyacela untomfuthi abe khona. Okokugqibela ke le class iphela ku-level 4. Ku-level 4 benza isiXhosa naziya amabhayi bafunda ukufakela intsimbi. Umuntu ufunda ukufakela intsimbi ahamba ayozifakelela kwakhe intsimbi aqalise ukwenza intsimbi. Ithetha ukuthi ngoku uzawukhetha noba wena uthengisa iminqwazi wenza iminqwazi okanye wenza iziketi wenza iibhlawuzi okanye uzawuzenza zonke. Niyeva abazali? Uyatreyinwa ngolo hlobo ke phaa exesile kagqithe sisi. Ndifuna ukuba bacontributile mama president, bacontributile kweza i-certification yesibini le ibikhona last year ngo-April. Bonke banikiwe i-machines I think beziyi-14. I-sewing machine beziyi-16, 15. Yes, beziyi-15. Mamela ke apha sekukhona osomashishini esebe-registered. Kwakuba bebengene bengekho in business. But ngoku badevelopile because kukwenziwa ne-capacity building. So yabona la lokho umama uGcumisa uyabhala. Umama uGcumisa wenze la lokho yesintu. Niyayibona? Yenziwe nguye leya. Ngowasemanfreba N2 second phaya umama uHlongwane, uTata Hlongwane. Kuye ke lo wana i-workstation yakhe. Actually umama uGcumisa untomfuthi une-workstation eziyi-2. Enye ise-town ngenxa yokubhizi. Enye ise-town, enye kulaa ndawo ahlala kuyo eManfrey apha nje lokishini ebadibanise. Mama, isafuneka imashini ndisafuna ukuza kule nto ethi I want to plead with you. Ndenzela into yobana nomnye umuntu ayive i-plight esikuyo singabathungi. The more uthunga une-business, the more you need i-machines. So laa nto ibisithi ke mhlawumbi lo xa ifumana i-industrial machine lo makawurilisele omnye umntu iyamdisadvantage because uqeshwe omnye umntu untomfuthi ngoku phaa. Ekufuneka lawo machine asebenzise wona. The more uyukhula kaloku neemashini zakho kufuneka zikhule. So ndiya-aphila pha kuwe mama into yobana nokwesa statement usirisinde kwaba bantu abasebenzayo uba noko laa mashini mayingathathwa because kaloku uya-edevelopa. And xa simenzela iproposal yokucela i-funding sizowuthi uneento ezingaka ezingaka unezinto ezingaka. So nguye ke lwana uxakene nento mamela ndimxela eyona nto yakhe yawuvuyisa umphefumlo wam bantwana bam ndalala kamandi. Ntomfuthi wabhala iproposal yakhe wacela kule ndawo ke ndingazuyixela. Wafumana 2 head embroidery machine. That 2 head embroidery machine. Remember, now I've got 4 head embroidery machine. That 4 head is close to $1 million. The 2 head embroidery machine is not less than 450,000. On top of that, wafumana
i-industrial machine. That's why mama ndiyabulela uba uthe waphikisha kahle, at least xa seyifumene yena angaphinda ayifumane kwakhona. Ezinye imeshini zizawuphuma ngoku kulaa msebenzi awenza azithengelele njengoba nathi senza ngolo. Masimqhwabeleni isandla bethu. Okwesibini, ucreate i-job. Seyithi kunomntu opha etawuni yena uxolele uba selokishini. And nendiyithandayo i-uniform yamabandla ngoba noba ungenza noba yaserhabe noba ayiphelelwa. Ayipheli. Xa ufuneka uzifundisa uba ungathathi iiode ezininzi ziphume kade. Hayi ke ngoba besezininzi kum andikwazi ukuzenza. Ndicela ugqithele mama. Mama? Again, size kwenye ikhampani ebizwa ngoba uAhlume Company ekazoliswa bangani ngowaseqawukeni second. Phakamisa isandla ntombazana. Hayi khani bethi izandla. Mama isephithi into yoba sishweni ixesha mama bendiqhubeka nebooklet uzayifumana mama yalama andiyazi ngadlangadla zabafazi ezi uyabona hayi bo wayengena andizikuhlazela uthi mama imicrowave yayifile ndingena washing machine ndingena stove ndithenga ngo-2 plates. Ezi zinto waqala ngazo ukuzithenga khani imbetheleni izandla. Akathungi kufizinja. Akathungi uyana kufizinja. Jonga zii-posters zabo. Umntu ngamnye une-poster yakhe ndiyabalandela. Umntu ngamnye une-poster yakhe uba ndaqala kanjani ukuthunga ndathini ukuthi ukuze ndide ndibe lapha ngoku. Abanye ke I'm pleased to tell you mama into yoba abanye abantu abasancedwa nayisekethe once umntu agqithe ku-level 2 ezawenza u-level 3 abasancedwa nakwisekethe kodwa abanye bayabanceda eziseketheni. Bayazizisa ngokwabo. No-level 1 umnye uva ngomnye level ngomnye. Kukhona nabase obesuka emolitini, khona osuka ngapha ngaseNgcobo. Ebezo ngenxa yoba ebone umthungo kwabanye. Ndinomama befika phaya ekuthiwa ngumama uSizoliwe. Uyabona uthunga namaxhobazana. Akathunga uSizoliwe uku-level 2 ubuya ngobulali nangu. Akathungi ngowona sekethe yasemthelezweni. Mama uMthaphana. Ndibulele isapoti engaka eniyenzayo kula makhosikazi ebekade engazi ngoba makathini. Hayi bo mama upresident amabali sino-spirituality ke siyamenza kakhulu spirituality. Ngoba ndinebhilifu ethi ukuba kufe umoya. Ukuba umoya ufile awungeke ukwazi ukwenza nenye into. Kodwa umoya uphilile. Ukuba umntu wamkele uYesu wasindiswa uvela new things utsho I think u2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ukuba ubani uthe hayi ukuba ubani uKristu usisidalwa esitsha. Izinto zonke zakhe zisuke zabantsha. Izinto zonke zakhe zisuke zabantsha. Ningayiviva ngele phuma apha bazalwane. Nibenikaziva izikhalo ebezibebefika kubazifihla. Kodwa xa bephuma baphuma bethe guys fuba. When you ask they share. So zii-posters zabo bezininzi mama ndenze nje ukubona ii-samples zakhona. Cela ugqithele mama sodlula. Kwaba ngunobantu manela kubangane ngulo umama ebesithi umama president ufumana la industrial machine plus i-overlock elingananayo. Umfumanisa because sebematsho ukuba angakwazi phaya uqala kwi-industrial machines before uye kwi-domestic machine. Because uke waqala i-domestic soze ufuna ukuya ngayo. So ngoku uzawutshibilika uzawusebenzisa into ayaziyo. So ube ngokuxesi unobantu naye mama uyathunga nobantu vela. Aba mama ngaba balekela abaya bokuqala babekhona.
aba babekhona bazintaka ezisibhabhela pha andizuxoka ke mama bakhona abanye endingakava kakuhle uba kwenzekalani noba kona umbona uba uyafaka 1-1 ubone ngokuba iyafuneka le nto yematerial abantu basaplaywe nangematerial ndibuhlungu uGP akakho enzela uba ave isitori sam uba sithini unobantu nanku owaphaya erich isikete esimnyama akasithungi ungasifuni ibuma isikete esimnyama yabona sona neblouse uyazithunga akho nto angayenzi yiloo nto ke ntombazana namhlanje ebonile umama into yobana mawufunyaniswe nawe kwi-process ke yokuvula ikhampani yakhe phaya ke ivenkele phaya ke kuyachazwa ukuba uxesile training and capacity building center iseBhetshwana eMount Elifu kwaFikeli sesifumene indawo yokwenza ifactory siyaqhuba ke nathi kakhulu strong sisaplya all provinces zase-South Africa zilawo. So this is our that is our center ination zethu sizo eziya siphaya ke apho sikhona ndicinga uba mampresident umsebenzi undithume wona ndiwenzile bendizawucela mama nehle ngoba uXesibe Craft uzoishuwisha izatifiketi zaseXesibe then wena ke mama njengopresident wenze ke loo nto. Bendicela enkosi mama bendicela mama bayofola phaya apha phambi kwezabheli ilist yamagama abo Mama uJenerali President eziphumile njalo Mama ex-president ex-president executive yesithili yonke omama omongameli Mama Bishop i-convention yonke bazali ndizisa phambi kwenu ndizisa phambi kwenu ndizisa phambi kwale convention umsebenzi wenu eniwenzileyo abatreyinwanga sisithili kodwa batreyinwe ziimali ze-seconds abanye ke bazitreyine bona ngemali abazibhatalele ngazo abazirejistatshele ngazo ndiyacela ke
omama omongamelikazi basondele ebantwaneni babo khona ukuze athi xa isamkela isipho sobayosebenza esingazuba ifenitsha akwazi ukumjonga uba njengoba sasikurejistarishele ngemali yesekethe ingabe kusasetyenzwa na. Siyacela ke kwabo bangekhoyo omama omongamelikazi bencedisana nomama uvice babancedise ukubathathela ngoba asinayo enye i-event eyawuphinda isidibanise ngoku elolu hlobo. Sifikelele esiphelo se-club park ii-machines ezi sizinika bona uba bahambe bayozisebenzisa ekudaleni amathuba omsebenzi khona ukuze bafumane isonka basibeke phezu kwetafile. Siyabulela ke kwi-seconds Nkosi yami eziye zabaxhasa abantwana babo. Abanye apha sebezifumene i-machines, abanye ke abakazifumani. Sizawunika ke ngoku aba bangekazifumani. Ndicela aba ku-level 1 babe ngapha ku-level 2, 3 osebeyifumene i-machine abe ngapha ecaleni yena. Sijongane naba ncakasana bebengekazifumani ii-machines. Inkosikazi ke inkosikazi iyayazi ingxaki ejongene nayo. Sibona apha phakathi kwabo kukhona ukhula nomama omongamelikazi abanqwenela ukuziphuhlisa, abanqwenela ukuziphuhlisa khona ukuze bangahambi bayo-order e-Amanat kodwa bazikhiqizele. Sinabo omama umajola abazikhiqizelayo ababheka babona ukuthi umdlalo. So sibulela ke i-commitment kuni nokuzinikela nokunyamezela. Akululanga ukufunda kumdala. US xa ungongamelikazi othi upha esikolweni ungene ifowuni. Ngokuna ndi-host i-convention yomama ndilapha eXolani. Ngale mini iqalayo i-convention umama uSibhidla wayengu-president. Ukhona ndandigraduate eBhayi. Iyaqala i-convention kodwa nale ndiyayifuna. Zama ukuthi ndisithi akululanga uba mongamelikazi ufunda. Uyafunda ngapha uzama ukuziphuhlisa. Isekethe ngapha yakufuna. So siya-appreciate ke aba mama baqonda uba bazibambe zombini khona ukuze ziphumelele. Ndicela ke mama uSigila undifundele umfundi, undiphe igama lomfundi, undigqithisele imatshini athathe intsikelelo esuke ecaweni. Uno yakho i-graduation yanamhlanje khona umuntu ozomthatha umama undaba ngayo. Nina senifumene sicela nimapha. Ndicela omama uvice Nkosi yami aba banabantu sebefumene bona bayohlala ezitulweni. Masimkhulule no-level 3 ayohlala phansi. Undaba ngayo seyithathile.
uphi nabantu mama uzolisa bangani alandele i-Oxford umama unomanono Mtshiselwa mama unomanono Mtshiselwa bendibona mama uzide mama zoliswa magubudela wasetsitsana katopo animnikeni chance that's okay. ukhona ke aba Soyithatha ifoto yenu. ezi ke sifuna ukuzigqithisa sipreside molweni sicela inzondo ezi izatifiketi zeze-appreciation ke isuing certificate nayo kodwa ngoku ndizafunda sibe sinetesegqithisa kuwe mama we hereby present the certificate to unobantu Ngadi in recognition of your dedication, communication, obedience, helping others during coursework. Mama unobantu Njalo ke mama unobantu mama unobantu that's okay. Andiluvula umbhalo mama unomanono Mtshiselwa mama unomfundiso Edobe. mama udobe Ucacise kakhulu mama naye. Mama uzolela Mcetwa phaya eXwexweni. mama uzuleka Mcetwa Kube khona ke ezi zibini. Ezesibini ke isewing class graduation certificate. This is to certify that Ntombi Futhi Dumisa has successfully completed and achieved a distinction in master training package sewing courses. Usigqibile ke yena ugqibile ngoba kalindelekanga uba ngaphandle mama uqomisa kwenye ke mama uqomisa uphi mama uhlengwana ukona cela umthathele mama izeke ngoku ibe kuzoliswa bangani same certificate. mama uzoliswa bangani Then sizeke ngoku ku-level 4 ku-level 4 ma-oli Olga Jatisa abetolana yafuna ke mama mandithethe konke ndibalekile mama sinee-learners eziyi-2 apha mama kungenelele kulaa program nabantu baye bakwazi ukubhatalela nezinye ii-learners ambhatalele the whole amount engeyo nowesekethe yakhe andifuni ukudisclosa ke apha kodwa ukhona loo mntu lowo okwazi ukuncedisa abuze uba mamfikeni ushotaphi ndithi kushota kwi-learners ethi ufuna ukuza kodwa andinandlela athi undixelele nyhani wababhatelela bobabini obeleni noma afika mfane mama unozamile Matebana mama unoma Afrika Mpisana noma Afrika Mpisana mama noma nono Mtshiselwa waleke
Mama yandiswa mehlo kakhulu. Mama yandiswa. Oh. 3, 7. Mama nonkululo. Tsinda. Mama nonkululo. Ikolo mama. Manini beyiwa. Group state beyiwa. Manini beyiwa. Machine. Apa baka level 1. Sinabi machine. Ngomong level 1. Mabalisa. Ngomong level 1. Nofuneko Mnango. Ngomong level 1. Nontsikelelo Sikolozane. Level 1. Samkelisiwe Mkhethwa. Mdeke. Wait a second. Babalo Jani. Level 1. Nobonisile Level 1. Who level 1? Omama babaphethe imashini mabangahambi bona. Mababe nani. Bebabone apha kanje bonke. Wonke umuntu ophethe imashini makeze nomashini wakhe. Wonke umuntu ophethe imashini lokhu kuzothathela umuntu. Sifuna uyibamba nansi i-14 ifike. Njengoba mqinisa mina sele abanye abantu kushiyeke abakalele lo-1 ngoku abe besapota bafumana machine only. bahlale phansi sisheke nomama awa bebenikwa i-machine sibafuna i-machine sicela ke ngokusela apha sonke bhekela mama bhekela kuzokapha ispace cela umama yena ongaphethanga i-machine onikwe i-machine
umuntu wemedia. Uphi umuntu wemedia. Indaba ngayo ithathelwe ngubani? Mama uMdolo. Indaba ngayo? Umama undaba ngaye? Cela umazi lami, lamazi umama undaba ngaye. Lapho sizama ukubala. Enkosi sizawukhangela phakula ndawo bezibekwe kuyo. Sinenkolo ethi imibox encinci eziyi-2 imibox enkulu. I'm sure umama uSigila nosisi xa bethatha ziye zashiyeka. Aba bantu babini bangekafumani uzawuthi xa sigqiba apha ahamba ayozithatha. Hambani ke mantombazana niyosebenza niyokhiqiza nizakhele ikamva niphuhlise izakhono zenu. Enkosi. Mamujayisa. Yeah. Then Mamujayisa. CCS wala. Kola nasekhethi sicela i-beneficiaries zenu. Siyacela bazali. Sicela i-beneficiaries uze nazo mama. Zanabo. Okay. Mazize ingozi gqine lethulana abantu banqona ukuyotya. Umusina ingoma isebethini. Nathi enye. Nathi nje. Bazali siyayiqonda into yobana kulate futhi kakhulu kodwa sonqene ukunikhulula isekethe isitha ikaPiborate. Masiphulaphule kaloku bazali. Bazali i-regions ezintathu ngumthatha region lo wezibhethi sizibona apha.
umthatha region lo wezibhedi sizibona apha zondlulile siyazibona zi-efforts zabantu ezi bancamile bakhuphe ezipokothweni zabo besenzela abantu abangabaziyo. Siyabulela kakhulu umthatha region. Ezibhedi azihambi zodwa, zihamba negrosari. Zii-families eziyi-6 ezi. Ingeli region le grocery siyibona, yayibona inhle kanjani? Ingeli region le bazinamile abantu bakaThixo banikela besenzela ukuthi umsebenzi noba singashumayela sithandaze kodwa umuntu xa elambile kufana noba umncedanga kakhulu ngoba kabinawo amandla. Bathi ke Nkosi esithili esifamilies eziyi-6 masifumane umzi ngamnye ibhedi eyondluliweyo njengoba siyibona kunye nekhombo yokutya. Le set uyibona yebhedini yonke ihamba inje kunye nala pack yokutya. Irandi indlela eliphelelwe ngaphezulu kukhona istove usilibele usibeka khona istove apha bazali. Bendicela uzabela kumfundisi kunye nomama mongamelikazi babone lo msebenzi wenziwe sisithili. Siyabulela ke kwi-regions ezenze lo msebenzi. Asisathi ke ngozi-regions sithi sisithili ngoba bawenze egameni lesithili. Otata bam nomama abahleli kwezi zitulo bazali ndingathanda nijikeni isijongo. Sinibonile okosimana sisiza apha sifika nisebenza. Besingazi okokuba kanti nimana nisiza apha nje kanti kukhona ingxaki emva. Yabona ke icebo likaThixo liyazenzekela. Licebo likaThixo eli khange sazi nathi asazi kwanto kodwa licebo likaThixo eli. Thina ke ngoku sigqibile sinikela kuni okokuba umuntu abone uba umthwalo wakhe uhamba kanjani. Umthwalo wakhe usuka kanjani apha erenki. Umthwalo wakhe uza nesigadla sakho ubone uba umthwalo wakho apha erenki usuka kanjani. Yiloo nto ndihluphekiseke ndingayiboni ngoba bendicinga ke ngoba bazobaphathisa. Bendicinga bazobaphathisa bathwale ungakhulu xa umjongile ngeke kuzokwenzeka nokuqabela kule bhedi uzoqabela ngesitulo ngoba le bhedi ihamba negrosari eninzi kwayona kanti kwale bhedi nkulu. Masibulele mama uSigila uphi phumile. Masibulele bomama oCS baba mama oCS base OCS base ngeli region kunye neThatha region. Sisazababiza abasemangufule ngexesha elifanelekileyo. OCS base Thatha region nabase ngeli region mabasondele
khona ukuze kuthathwe ifoto enhle. Siyacela futhi uzobathatha umfanekiso omhle umama uGP uhambile akawubonanga lo msebenzi Uyalahleka kodwa kodwa uzowubona kwi-report uselela ntoni phayana yaziba yophuma. Bomama CCS siyayiqonda into yobana akube kungelulanga bomama bam, kodwa ngenxa yofefe lukaThixo luye lwaninceda lwanithatha lwanibeka kule ndawo sibona sekuyo ngoku. Siyabulela kwisekethe zenu, oobawo omongameli, oomama omongamelikazi, abakweza sekethe abaye bavuma xa niceba lo msebenzi kwenzeka. Namhlanje ndiyafake apha sapha ndiyafake umama uCCS wakabhale sekethe uphi umama uVice walesekethe umama uVice walapha utheni ngathi akaseba nje umama uVice. Umntwana wenu angandilalisi ubendililela iinyembezi xethini eyingqedithi esithi mama andazi noma ndibulele kanjani kwaba mama. Hayi ndijongeni izihlobo zikaThixo, ndijongeni mama uVice. Umntwana wenu bendililela esithi mama andazi noma mandibabulele kanjani. Ake ndithethe iinyembezi mna zamanyani ebelila elile engathuliseki ethi andazi noma mama mandibabulele kanjani ngoba bavele bandibuza uba awuyidingi le uthi bendiboyika uthi bathi thina sothenga ibhedi thina ungasithathi kancinci thina siku-13:06 sasenigqibeleni njena sasenigqibeleni nje phaya ke niyakhona nifike nithi khatya niphinde kundalashe niphinde kundalashe nenze laa nto lanihlele nidume ngayo. Ngokuba khona ii-conventions u-13:06 afathathe yonke into asazi ke bonakalaphi. Thank you so much ngesupport eniyinike umama uSigila. Umama uSigila bengasoze abe ngu-CCS okwazi ukusebenza xa ikhaya lingamamkelanga. Ukuze akhule lapha eyakhona yisupport yenu ezawumncedisa. Nimxhase kangango umyeni wakhe uyayazi nimfowunela nini na nangoba begijime sehlesonyuka uyosilalela uGP e-airport bazokumbeka apha wehle sonyuka naye kunethi usithe nansi indawo azolala kuyo yangalungi kwathiwa nansenye kodwa wagqibela zomnika apho kufuneke mbeke khona. Amazombulela siyabulela kakhulu bazali, sibulela kake kuni nonke enenze kakuhle. Mama umsotya nesekethe yakho senze handing over ke namhlanje yalo msebenzi. Sicela nibancedise ke ngokuthutha baserenkini lo mthwalo uhamba nala khombo yokutya. Ngiyibona la khombo iya kwisebe leyi-1 ikhombo nganye ihamba nalo mthwalo njengokubona kunje. Thixo ke anisikelele anithwale anenzele nezinye izinto enizinqwenelayo njengoba nindlela sohlukana ingeli region isekhona ke kweli cala sesibonile igama engantoni nani kwela cala laseKlapari seniboniwe banigama engantoni. Nifike ke niphindaphinde izinto ezinhle esizibonileyo. Enkosi khanivumeke bazothatha imithwalo baphume.
abafazi umama unoBhayibhile umama abavangeli naye wonke umuntu ophansi komkhosi kaThixo mandimuse igama elihle laYesu Kristu Nkosi yethu amen. Kodwa ngenhlahla nami ndifuna ukuthi kwisithili sasekhaya ndibabulelele bonke ababantu abahleli apha. As isekethi sichuze abona abantu. Le nto eniyityale kwaba bantu abahleli apha ngabantu nyhani bebeyidiserva. And kukhona ubhuti bendinexhala loba angavuma ukuza. Kodwa ke ulapha namhlanje. Uba bekungathiwa beningayobona indawo ahlala kuyo nendlela ahleli ngayo ngulo muntu ongafuni noba kungena umuntu. Kodwa ngumuntu okwaziyo uba ahlale endlini noba ikweyiphi imeko le ndahleli kuyo futhi ufike ubone kukhona imbiza ephekile ungazi upheke ntoni beyithathaphi. Indlu yakhe izawuba nemehluko ngoku kakhulu but izawushiya inomcelimngeni kamba ndiyababulela oomama abalapha eColani because uthe ubenyulwe lo mama oomama abathathu abane bahamba bawubhanda bawutyabeka kulaa ndawo ahleli kuyo barida izongena ibhedi yakhe endaweni noko eyifanele ibhedi but isishiye sine-challenge ethi laa mntu uba bekuthiwa our department ziyakhawuleza ukubajonga abantu abakendaweni abahleli kuyo enzima ebefanelwe yi-RDP House. Siyabulela kakhulu bazali, siyababongela abamama nabatata abahleli apha. Ubhuti lo oqala le ngoma iqalayo igida yalapha eColani etsala nzima endiyicelayo kumama nimthandazise. Ndiyi-role model yakhe lo mntana because ndamfumana eyisanda isikolo ndamkhulisa wade waba uyigilda. Esokuxakwa zimeko zokuphila utsho umathi sistami ndixakene nekwethini. Even recently ikhona into bimkhalisa sisilapha epasikeni kwanzima kwarongo kakhulu. Ndiyanicela bazali ndimcela nimthandazise uNhlahla. uNhlahla akivani nomamakhe. Umamakhe wamfumana uNhlahla wagqiba wahamba wayokutshata. Ukutshata kwakhe andazi uba angafika atsho ukuba unomntana but akafuni nokumbona uNhlahla. uNhlahla istress anaso ngoku kuzaba nomgidi kulo mamakhe ngoJuni. Xolo Nhlahla njengoba kuzoba nalo mgidi njengoJuni uzodibana namehlo kamamakhe uthi sisithando ndizomjonga kanjani umama kulaa mgidi angase ndihambe ndingabikho kulaa mgidi. Ayisethi Nhlahla siza kuthandazisa jongana nomamakho noba imeko ithini uzuye emgidini ungadushiyi umgidi wakho wenu uzawujongana nomamakho siza kunceda ngomthandazo. Ndiyababulelela bonke ootata nomama abahleli apha kwande kwizandla ezithe zaphosa xa umama uSigila ethe ne-executive yakhe baqhamka nale project etyalwe apha eColani endiqondayo inoba mhlawumbe kwezinye isekethe zange kutyalwe into enkulu kangaka. Siyabulela kakhulu Thixo asikelele zonke izandla ezilulile nezinikele kule program yaseColani abongezelele kangangoko bethandaza benqwena ngeminikelo yabo. Enkosi. Andizubulisa nokubulisa komama kodwa ndiqinisekile apha endlini bakhona abantu abaphangela kwa-Home Affairs. Lo bhuti ndiwukhonjisiwe umzi wakhe bendicinga uba sizayofika intona ngenxa yesimo sobumanzi ndaqoba asizukwazi kodwa i-challenge anayo kuthiwa akanayo ne-ID. Ela umntu ophangela eMountfrere kwa-Home Affairs ndiqinisekile bakhona apha endlini. Ndicela ulandelelelwe kumcimbi wakhe oku kwe-ID. Ndizomane ndisabela namba kuhanjwe kwathiwani na ngoba umntu akaphili ngephandle. Mama bathe xa belikhombisa umzi kulapha flethananyana encinci nolontawulo abathi bebeyotshayela khona wandenza buhlungu. Akekho umama u-ex-CCS walapha wathi mama ukafike ngenye imini ekhomba isithi akho nto esiswini athi ndilele ngekomiti yamanzi.
sine-challenge andiyazi i-convention esizise apha isiphethele ii-challenges ezininzi ayizozabo ke boomama zezethu nakumama usis S umama uJacisa kodwa ndifake ikhwelo Mountfrere region lo bhuti makabe ne-ID. Ake singabancedisa bathathe imithwalo yabo singasoke simvumele ke ukuthi le ngoma xa bethatha imithwalo le yakhe khona kube uyayithanda Bojane ekhulu ekhulu sicela beze ngaphambili kumama uNtsi. Sicela xa kubuywa omama unobhala baphathe amakhandlela nanjengoko kuzongena inkonzo yabangasekhoyo. Ilunch iredi. Ixesha ngoku ngu-10 to 4. Ndicela sibuye nge-4:45.
sibuye ngekora to 5. Ndicela umama uNgxabi asivalele. Kubo bonke oThixo. Ndicela usosikhube kule ndawo ubuye samkele ufefesebelela kakhulu Nkosi. Sibulela ngale mva kwemini obonathi zizuthi senjalo ngobomi bethu lizela ukuthi ufefele Nkosi yethu Yesu Kristu uthando lukaThixo uNkulunkulu ngokwencele ibe nathi sonke ngokudekweni naphakade. Amen. Father, in the name of Jesus, bless the food we are about to receive. We bless your name for it. Amen. Unu Bojane Dukini. Unu Bojane Dukini. Unu Bojane Dukini. Dukini. Unu Bojane